أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين، وقال رضي الله عنه. فصل في آداب الصلاة. Ini suatu pasal pada menyatakan adab-adab sembahyang. Semalam sudah kita membahas sebuah kalimat daripada kalimat as-salah, yaitu imma-imma diambil daripada kalimat itu bina nakis, imma-imma diambil daripada bina misal. Semalam sudah di antara makna kalimat as-salah itu adalah melurusakan seorang hamba untuk suka hatinya memperbuat taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sembahyang dapat mengubah karakter seseorang yang mungkin asalnya mecal, yang mungkin asalnya ahli maksiat, yang mungkin asalnya katuju mengganggu dan kada bagus kalakuan, diubah untuk menjadi ahli ta'ah, menjadi orang yang bagus. Nah, maka yang kedua, di antaranya adalah diambil daripada kalimat bina misal, yaitu al-waslu. Li'annaha, karena bahwasanya sembahyang itu wuslatun bainal abdi wa rabbihi. Bahwa sembahyang itu adalah tali hubungan antara seorang hamba dengan Tuhannya. Dalam artian bahwasanya orang yang memelihara sembahyangnya, maka orang itu telah memelihara hubungan inya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, maka am kena kita bahas, sebelum sembahyang itu ada yang namanya mensucikan diri daripada hadas. Ada yang namanya kena menceritakan tentang menghilangakan najis. Karena sembahyang itu bahasa kita nang nyaman tu baelang. Silaturrahim, mengunjungi, mendatangi. Siapa yang didatangi? Siapa nang dielangi? Rabbul Izzah, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lalu membagusi kita lawan sembahyang tadi. Bila bagus sembahyangnya, bagus hubungannya lawan Tuhan. Bila memelihara lawan sembahyangnya, sama inya memelihara hubungannya lawan Tuhan. Bila inya memperbaiki lawan sembahyangnya, sama inya memperbaiki tali hubungan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan kita ditolongi mengerjakan sembahyang. Nah, yang akan kita masukakan di sini, yang akan kita bahas di sini adalah seseorang yang telah membujurakan sembahyangnya adalah sebuah tanda inya makin parak dengan Tuhannya, adalah tanda sebagai inya itu semakin patuh lawan Tuhannya. Nah, ciri pulang inya patuh lawan Tuhan, inya mambagusakan hati lawan makhluk. Itu ciri. Ciri orang itu bagus hubungannya lawan Tuhan. Kan sambahyang mambagusakan hubungan lawan Tuhan. Ciri pulang urang tu bagus hubungan lawan Tuhan, hubungannya lawan makhluk ni bagus. Ini kalau bicara masalah ilmu alat ya kah bahasanya tah, pemakaiannya tu mutaaddi. Arti mutaaddi itu inya sembahyang babagus lawan Tuhan, babagus lawan Tuhan, lawan makhluk ini modelnya hatinya itu tumbuh rasa kasih sayang, tumbuh rasa cinta, ampih muar lawan urang, nah mintu aja. Tanda ta. Hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairun nas anfa'uhum linnas. Itu gambaran sembahyang. Sebaik-baik manusia adalah orang yang kawa memberi manfaat kepada manusia yang lain, kepada orang lain. Itu gambaran orang nang berhasil mengerjakan sembahyang. Gambaran orang nang bujur mengerjakan sembahyang. Amun sembahyang, pian bapadah sembahyang, ya kah? Lalu ternyata hati ada muar lawan urang, nah bujuri lagi ta. Karena kadang-kadang kebanyakan ngaran urang nih inya bujur, inya panyambahyang, tapi hati ni muar lawan urang. Kadada kasih sayang lawan urang. Melihat urang tasalah sedikit tu ahli neraka bungul ai jar. Inya panyambahyang pang. Melihat urang maksiat sedikit tu kadada harapan lagi jar ada tempat di surga. Inya panyambahyang pang. Orang yang panyambahyang bujur sambahyangnya, cirinya ya kah parak lawan Tuhan, inya lawan makhluk tu kasih sayang. Lawan orang yang ahli taat inya kasih sayang, lawan orang yang ahli maksiat pun lebih lagi inya kasih sayang. Cuman tatap manyalahakan, urang salah tu tatap salah, tatap salah. Cuman inya ada rasa cinta dan kasih sayang di dalam hati, kayapa inya mau maungkapakan cintanya lawan urang nang salah nih? Bisa dipadahinya, ya kah, mun kawa dipadahi, atau minimal didoakannya, ya kah, mudahan janya inya tu sadar, mintu. Ini magin panyambahyang, magin panyarikan lawan urang. Magin panyambahyang, magin pamuaran lawan urang. Rangut-rangut muha nih. Kadada lalu cahaya sambahyang, han. Ya kah? Jadi bermanfaat itu nah, bermanfaat. Cucuklah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sidin orang yang sangat diagungkan. Sidin lebih hebat daripada Nabi Nuh. Sidin lebih hebat daripada Nabi Ibrahim. Sidin lebih hebat daripada Nabi Musa, Nabi Isa. Sidin lebih hebat daripada nabi-nabi yang lain. Bukan merendahkan. Cucuk urangnya sidin raufun rahimun. Urangnya dasar beisi kasih sayang. Jangankan urang nang salah, urang tu salah lawan sidin ja, sidin tatap kawa mambaiki lawan urang tu. Kan manusia nih, ada tasalah kawa mendoaakan, kan tu harat sudah. Urang salah didoakan supaya urang tu salamat, tu luar biasa dah. Manyalahi adat sudah, nang kebanyakan tu urang salah doakan neraka. Bila urang salah doakan kada masuk surga. Bila urang salah doakan cilaka. Bila urang tasalah doakan nang kada bagus. Tu kan nang kaya normal-normal nang kada bagus aja kalo. Ada ni kawa mendoakan, itu sudah luar biasa, beisi kelainan sudah. Kalainan nang bujur lah, bukan kalainan nang lain. Ada kelainan nang bagus sudah, lain daripada yang lain. Lalu urang ni pulang salah, salahnya tu lawan kita. Salah lawan kita, kawa mendoaakan, manyalahakan tatap. Kawa mendoaakan, kawa pulang mambaiki lawan urang tu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Cucuk sidin pilihan. Kawa mendoakan tuh sudah bagus. Menyalahakan tatap, mendoaakan tatap, kawa pulang membaiki. Han harat kalo. Harat lah, ya kalo lah. Mun tarkadang kita urang tuh salah kadada kaitan lawan kita, anggaplah ya kalo mendoaakan, maanggap, anggap nih mendoaakan lawan urang tuh mungkin tanyaman sedikit, tanyaman sedikit mendoa, inya kadada hubungan lawan kita. Urang tuh maling, tapi inya kada mencuntan lawan kita. Behigaan padahal rumah, nang behigaan ini ngalih incuntannya. Terkadang kawa maamalakan ini, pang sorang nang dicuntannya, ayo kawalah mandoakan nang bagus. Ya nang bungul tambuk tambunau mati tabirangkang tujuh turunan katulahan bungul nintu. Ha. Nya ada hubungan lawan sorang. Coba pang belelain sedikit ya kalo. Barang siapa menyalahi adat maka diberi khawarikul adat. Bila belain pada nang biasa urang, urang tu diberi karomat. Ha, mintu tah. Nabi dimusuhi urang, Nabi disambati urang, Nabi handak dibunuh urang. Apa doa Nabi? Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Beri hidayah mereka ya Allah, mereka kada tahu. Kalu pang Nabi membalas, da. Diludahi urang, kalu pang Nabi membawakan parang, kada. Malah diilangi sidin. Nya itu tadi pang lah, mudahan. Nya karena kita ni terkadang dipanas-panasi oleh keadaan yang sesuai kadang-kadang lawan kebetulan. Ada keadaan yang kadang-kadang sesuai dengan kebetulan, lalu tapanas-panasi, lalu aja tuh hamuk ta. Dipancing sedikit bemamai, dipancing sedikit sarik, dipancing sedikit mendoakan nang kada bagus. Bahkan terkadang saking itulah inya masuk ke dalam pancingan emosi, pancingan keadaan, anak sorang kawa inya menyumpahi. Kan ada hubungan darah nih, seorang nang melahirakan inya, seorang nang meongkosi inya, kawa menyumpahi. Mun lawan urang menyumpahi urang kan kadada hubungan darah, ni anak itu kawanya menyumpahi, dasar anak hantu nini. Anak hantu berarti siapa kuitannya? Seorang hantunya berarti. Hantu bin hantu. Kawa saking emosi terpancing dengan keadaan. Nah, maka sesuai pulang lawan kebetulan. Han, mintu tah. Sesuai lawan kebetulan ini nang maulah pancingan emosi itu lalu naik digasnya. Salingar hidup digas pulang. Lalu takupal lah, ya kah? Luar biasa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dari karena itu kita kenapa jadi membujuri lawan sembahyang, karena handak beparak lawan Tuhan. Kenapa jadi beparak lawan Tuhan? Karena memang Tuhan menyuruh. Lalu apa hadiah parak lawan Tuhan? Aku, jar Tuhan, himung orang itu kasih sayang lawan makhlukku yang lain, itu nang aku himungi. Sesuai dengan hadis musalsal bi awaliyah, musalsal bil awaliyah nang biasa kita maambil sanad lawan guru-guru tah. Apa hadis pertama nang diambil sanadnya? Ar-rahimuna yarhamuhumur rahman. Orang yang beisi kasih sayang di dalam hatinya, kadada beisi muar di dalam hatinya, itulah orang nang dicintai oleh Allah, disayangi oleh Allah. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Sayangi orang yang di muka bumi, maka Allah akan sayang kepada inya. Berarti orang nang bujur parak lawan Tuhan, inya makin bertambah kasih sayang lawan makhluk. Itulah kenapa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maamalakan itu urang parak. Urang parak sidin maamalakan, bukti urang parak sama itu. Dan itu diteruskan oleh orang-orang yang sesudah beliau, para sahabat, para tabi'in, tabi'ut tabi'in, dan para wali-walinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya nang gugur ka Syekh Saman, muncul sebuah doa, Allahumma ghfir li ummati Sayyidina Muhammad. Ya Allah, ampuni berataan umat Nabi Muhammad, pukul rata nih. Nang taatnya kah, nang maksiat kah, nang anum, nang tuha kah, lakian kah, binian kah, pukul rata, kaluarga kah, kada kah. Semua ampuni Tuhan ai, kada batitinggalan. Kenapa jadi doa Syekh Saman sama itu? Ini nang dihimungi Tuhan. Nah, ini sudah hampir punah amalan ini. Hampir punah sudah akhlak yang seperti ini. Bunyinya aja lagi masih panyembahyang aja. Tapi hatinya ada beisi benci. Selama hati ada beisi kebencian, orang itu hidupnya kada mau tenang dan nyaman. Ada benci, ada muar. Lalu kayapa mahilangakan benci nih? Kayapa mahilangakan muar nih? Jalan dan obatnya, doaakan nang bagus lawan inya. Itu ubat. Kayapa akhlak almarhum Abah Guru Sakumpul, cucuk sidin dikatujui urang, sidin pang urangnya kasih sayang, han, ya kah? Kasih sayang urangnya. Al-Imam Ali Zainal Abidin, sidin digibah urang, digibah, digibah tu disambati urang nang kada bagus. Tahu sidin, maasah parang lah sidin. Kada maasah parang, jar sidin tukarakan kurma, ya kah? Imbah tu, maka satalam nih kirimakan lawan urang nang manyambati aku, jar sidin. Nah. Kan akhlak tuh ya kalo bujur, berarti urang tuh parak lawan Tuhan nih bujur. Kenapa jadi bujur? Inya lawan makhluk nih kasih sayang dan pukul rata. Nang menyambati kah, nang baik lawan sorang kah, nang inya jauh lawan sorang kah, nang inya pokoknya pukul rata tuh pang, berataan Tuhan nih sayangi. Lalu kita nang mempraktekakan kasih sayang Tuhan, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ya kah? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kenapa jadi kita kasih sayang lawan urang? Nih, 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 handak manampaiakan kasih sayangnya Allah di muka bumi. Kenapa jadi kita bersifat kasih sayang lawan urang? Handak mamazharakan, manampaiakan inilah kasih sayangnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada cerita dari mulut ke mulut, seorang guru besar, guru tuha di Tinggiran. Nih, adakah orang Tinggiran? Pernah sidin ke kabun, di situ ada penjudi, main judi enggak di kebun sidin. Nya kada ketahuan urang pang lah, polisi ngalih nangkap. Ke belakang rumah, ke kabun nih. Melihat sidin, ranai ya. Sidin manabang pisang, artinya maambil buah nih, bawa bulik ke rumah. Sakalinya disangaakan sidin lempeng. Ulahakan wadai, ulahakan lempeng, atari sidin nang bajudi tadi. Makanannya sidin. Kan? Ayo. Apa yang terjadi? Ngaran inya mainan lah. Sepalih ada nang bingung, sepalih ada nang kada hiran-hiran, cuman lempeng dimakan. Kada lawas jar datang ke rumah sidin bekupiah, betapih, baju bagus, ya kah? Eh, kenapa nyawa jar sidin jadi bekupiahan betapih? Kami guru handak minta ampun, betaubat, kami handak umpat mangaji lawan pian. Han, akhlak urang. Siapa yo? Menurut cerita, ya nang Guru Basman. Nah, mudahan sidin sehat panjang umur. Masih hidup urangnya. Ya kah? Almarhum Abah Haji, pernah sidin ketika buhan preman nih bekumpulan, maapakah ngaran buhan preman takumpul lah, paraki sidin, tukarakan sidin nasi bungkus. Ada nang sidin baca kitab di hadapan buhannya tadi. Nah, akhirnya mereka umpat. Nah, ya kalau lah. Ternyata itu cara mereka mendekati Allah, kasih sayang kepada makhluknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Han kita, han ngaran gin kita ya kalau lah. Ada urang tasalah sedikit tampiling, ha, kasihan. Ya nang kisahnya ya kalo di masigit kakanakan begayaan dibeset sidin. Anu model pamuaran tu nah, pamuaran. Maka urang pamuaran ni lah ujung-ujungnya tu panyinggungan ta. Panyinggungan, kada kawa salah sedikit sarik. Kada kawa salah sedikit sarik. Kan. Kucing lewat, cangang satumat, cipaknya. Cangang-cangang cing jar. Aja kucing unda nang betunduk nini ja. Ya itu disipaknya. Panya kucing ni pinandu jua jadi cangang tuh, sipaknya kada aja. Ancak sudah disipak kan kucing kasihan. Sumpahi kucing. Lambat mambukai lawang di rumah, bamamai, mahampas, ya kalo, maninjak ka tihang rumah, nang bangkak betis sorang jua. Ah, nyinggungan banar. Bini lambat maculakan salawar, maraju, kada jadi gitnya. Padahal nang kada nyaman tu sorang jua, apalagi hari pina hujan-hujan ini mararaju, ya kalo. Parajuan, panyinggungan. Ah. Mudahan dihindarakan kita. Cuman insya Allah nang hadir majelis ini mancuba, kan ngaran gin mancuba, maamalakan, menebarkan kasih sayang di muka bumi. Untuk apa? Karena handak malihat nih kasih sayang Tuhan. Nih kasih sayang Tuhan. Ya kah? Lawan urang nang beisi kasih sayang di dalam hati, nya utaknya cardas. Utaknya tu pemahaman. Pian buka Quran, ada perintah sembahyang, biasanya perintah sembahyang tu bakawan lawan zakat. Aqimus shalah wa atuz zakah. Ya kah? Kerjakan sembahyang dan bayarlah zakat. Ada ulama yang mentafsirkan adalah pahamannya di situ orang yang sembahyang inya katuju babagi. Katuju babagi. Sambahyang amalan sugih, urang sugih katuju babagi karena ada pahaman dalam sembahyang tadi. Urang parak lawan Tuhan, inya katuju mamikirakan urang, kasih sayang lawan urang. Ini makin penyembahyang makin ingken. Han, itu kada penyembahyang ngarannya. Mancangangi ya lawan masigit tu pina guang gaya kipas angin. Cangang banar ai. Ih, wayah-wayah managur kena. Bagusnya kipas angin aja. Ih. Tapi kada paham. Duit di kantong 750 triliun. Uma. Ngalih ai lah, inya kada paham tadi. Inya kada paham. Urang kada pamahaman biar behimat pian meepeknya kada paham. Bujuran tak? Bujuran. Kawan nih kiting, kiting pances habis rokok nih. Kawan hanya nukar. Nah, aja putar, putar pances. Kada tatahu kadanya kalau pang menawari, wal rokok. Kadada jua. Inya kada pamahaman tadi. Sampai berapa nukar rokok tuh wal jar. Ih jar, anu harga belarang wahini jar. Maka menyimpan nih ka kantong kan bungul. Kadada bepikir handak tuh lah. Kan. Masya Allah. Jadi siapakah kita, apalagi kita nang hadir di majelis-majelis, paham artian sembahyang, coba kita bagamat. Dan kita mencoba di antara kesempurnaan ikhlas, kita menebarkan kasih sayang, maamalakan Rahman Rahim ini bukan supaya dikatujui urang, kada. Kalu pang jadi maamalakan katuju menyamani urang supaya urang katuju lawan kita, kada. Itu kada sampurna lagi ikhlas. Kenapa jadi baik lawan urang supaya warungku payu? Kenapa jadi baik lawan urang supaya urang baik lawan sorang? Kenapa jadi baik lawan urang supaya urang mamuji? Kada ikhlas lagi. Bah, apa nang bujur? Nang bujur, amalkanlah berbuat baik lawan urang karena handak melihat nih kebaikan Tuhan, nih kebaikan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ya kala. As-sakhi habibullah walau kana jahilan. Orang yang pemurah walinya Allah walaupun inya jahilan ay fasiqan. Walaupun inya orang fasik. Wali Tuhan, kenapa? Inya babagi. Parak lawan Tuhan, inya katuju mahimungi urang. Nah, mintu tah. Sabaliknya, al-bakhil aduwullah, urang nang engken barajut medit. Nah, apalagi ta kacak 1000 kada titik banyu di tangan, aduwullah, musuhnya Allah, jauh pada Tuhan. Walau kana aliman, walaupun inya bebolang begamis. Nah, mintu aja sudah maknanya. Ya kala. Dahan bagamat kita ya kalo lah. Kada usah kita tapancing keadaan. Biar aja di luar sana kayapakah urang mamancing kita supaya ampih menebarkan kebaikan. Biar aja urang. Yang penting minimal kita ada beisi doa, ya Allah, berataan umat Nabi Muhammad masukakan ke surga, salamat sudah. Pukul rata aja, pukul rata. Nang di HBI itu pang ja malaikat. Buat jua malaikat ai. Nang katuju maksiat tu pang, jar malaikat, buat jua malaikat ai. Banyak malaikat ni bingung jua, ni kenapa jadi imbah malam Sabtu beubah doa. Bahari doa, ya Allah tu nanang di situ nah, tu mamusuhi ulun, ada hutang Tuhan lawan ulun. Tu mun kawa Tuhan ai sebelum garing, anu, sebelum mati garingakan dulu behimat. Muar ulun melihat. Biasanya kaitu ja malaikat doa urang nih. Imbah malam Sabtu turun beubah doa, ya Allah. Ulun semalam tasalah jua pang bedoa. Hanyar aja jua bisa turun malam Sabtu. Gin marinya hujan jua. Ya Rasulullah. Han, jar malaikat, ada perubahan urang ini. Ini urang nang parak, jar Tuhan. Dan hampir-hampir sudah kadada lagi urang nang kaya ini. Ha. Amalan beubah. Ya paling kada kaya itu ya kalo. Doa nih beubah nang bagus-bagus. Ya pemahaman tadi, pemahaman. Ada urang, ya kah, misalnya kalaparan, ada beisi pemahaman. Nah, pemahaman itu nang ngalih dicari. Tarkadang nang pemahaman ni ya kada sing duitan jua urangnya, tarkadang. Nang banyak duit kada mau paham atau pura-pura kada paham, bisa jua. Ih, ya Allah. Nang kada baduit ni paham ai, pas angin guang-guel sudah nah. Sadang ai ini nukarakan kipas angin, ujar nih di masigit, ya kalo. Tapi duitnya dada. Ha, duitnya dada. Kena ai guru aja, munnya ulun sugih ja, doakan mudahan tambus nih nah hajat. Mbah sugih kada ingat jua pulang ini. Ih, pulang tu lah. Ya Rasulullah. Nah, bebinian-bebinian, ya kalo. Bila pian panyambahyang, ya kalo, lawan laki tu tambah sayang aturannya, bukan tambah muar. Laki datang bagawi, jangan langsung disalahakan, langsung diinterogasi, langsung model kaya penjahat laki tu datang. Masukakan dulu ka rumah, ya kah? Paculakan dulu baju, salawar, sapatu laki. Layani dulu inya handak mandi, tuntung mandi handak sembahyang, urakakan dulu sajadah, tuntung sajadah belum tuntung sembahyang, ada untuk panas lawan banyu teh sudah siap. Mbah tuntung, ya kah, kipasiakan, suapiakan pulang untuk kemuntungnya sebijian. Hanyar bepandiran kayapa yang, iya am jar gawian ni sedikit ngalih. Oh kada papa yang ai, yang penting pian sehat selamat datang. Ulun mun duit datang baamplop tapi bunyi pian kada datang, kada himung ulun. Ni amplop ni nah batulis ka rumah pian, ka rumah ni nah datang. Duitnya banyak di amplop tapi batulis innalillah wa inna ilaihi rajiun, telah berpulang ke rahmatullah, laki pian si anu bin si anu kecelakaan, taranjah, bica misalnya. Ha? Tapi pian kada datang, duit banyak ke rumah, kada himung ulun. Ni pian datang walau duit belum ada, ulun himung. Han laki nang asalnya gugup batamu bini mulai di jalan neh, datang ke rumah hilang gugup. Mun laki ni pian gugup jua batamu bini lah. Urut kadadaan. Alhamdulillah aku beisi bini spek bidadari. Oh, ujar. Kan spek bidadari ngarannya tuh. Nang ngalihnya tuh nih di film aja ada. Iya Rasulullah. Kan mintu rami ya kalo. Ini hanyar di muka lawang. Kenapa nyawa lambat? Bawa duit lah. Mahir begawi itu kada bisa. Tuh lihati urang subalah sugihnya dasar cangkal begawi. Bungul banar jadi laki. Jadi dari ujar nang laki nih, nang bungul tuh ikam manya ai hakun lawan aku bahari. Han pulang. Masya Allah. Sayang lawan laki ya kalo. Anu model maras, maras melihat laki ini keuyuhan. Kena pulang tatangah malam sedikit paculakan selawarnya ya Allah. Mbah bau urutan kah kaya itu nah. Beganti urut. Mun bini maurut kawa lawas ya kalo. Mun laki nang maurut kada betaha lawas kawa. Apakah nang terjadi itu? Masya Allah, masya Allah. Sayangi laki, kasian hirang-hirang tatap ai laki pian jua. Cuman nang kasian tu lah ada terkadang 10 tahun laki mencariakan ongkos garing setahun ya tinggalakannya. Model kada ingat lawan laki nang berjuang. Kada ingat lawan laki nang berjuang. Kenapa? Mungkin semalam ya salah sorang jua pang kikira ya kalo nang mungkin ada beisi kaya ini nah nasib. Apalagi amalan fasabrun jamil. Aku jua salah semalam kenapa jadi nikah dan kawin karena memandang muha. Sakalinya muha kada maulah bahagia. Semalam aku jadi kawin karena tapandang nang lain. Jakanya aku memandang kesalihahannya, jaka memandang fazfar bidzatiddin, aku jua nang selamat. Tuam sudah, ya kalo. Ada duit di baju laki bebinian nih, jangan maambil kecuali bepadah dulu. Bepadah dulu lawan laki. Abahnya, ulun tadi betetapas tatamu nah di baju pian duit. Berapa jar nang laki? 2 juta. Ambil manya ai. Ha, nyaman ya kalo. Bepadah. Cuman terkadang laki jua pang mamanya nyarik bila diambil duitnya ya kalo. Bila bepadah kada memberi, lalu bini ini jadi sifat pendusta tu lahir. Lahir di awak bini tu sifat pendustanya, laki kada bisa bebeberi kan pulang. Engken jua bini tu kaya petek kalayangan plastik, kurusnya kada diberi makaninya. Belum lagi memikirakan kelakuannya nang harang halang sana kamari. Nang dipadahkan bini nang salah kan. Pulang lalakian lah, tapi di sini kadada, di sini kadada. Sini bagus berataan bubuhannya nih, bubuhan nang wali Allah Ta'ala. Insya Allah kan, ya kalo inya mangaji, ya kalo orang mangaji itu ada harapan. Sayangi bini jua, jangan nang sing tampiling-tampiling lawan bini. Sayangi bini. Masya Allah, masya Allah, luar biasa lah. Sama itu sakalinya pahaman di dalam artian sambahyang itu maulah baparak lawan Tuhan. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nah, raya haji parak ya kalo. Di situ ada sebuah ilmu, Nabi Ibrahim berdoa, "Rabbi habli minas salihin," jar Nabi Ibrahim. Ya Allah, ya Tuhanku, ulun minta seorang anak yang anak itu saleh. Apa arti saleh? Maasi lawan Tuhan dan menghargai lawan makhluk. Itu arti saleh dulu definisinya, dabitannya. Dan sesuai doanya Nabi Ibrahim itu lahir Nabi Ismail, dapat wahyu Nabi Ibrahim untuk apa? Untuk menyembelih Nabi Ismail. Apa ujar Nabi Ismail? Siap bah ai laksanakan. Mun ini bujur dari Tuhan, ulun kada papa dan ulun ridho lawan pian, ridho lawan Tuhan. Laksanakan bah ai. Ya, nang terjadi itu penyembelihan. Tapi apa yang terjadi ketika Nabi Ibrahim punya kasih sayang, Nabi Ismail punya kasih sayang? Ternyata Allah menampilkan kasih sayangnya. Ketika handak digayat gulu Nabi Ismail, digantilah awak Nabi Ismail dengan kambing kibas yang diambil oleh Jibril di dalam surga. Akhirnya Nabi Ibrahim menyembelih kambing itu. Wah, kasih sayang Tuhan kalo nang tampil di situ. Nah, cuman untung jua jakanya Nabi Ismail tuh tasumbalih saban tahun, basumbalihan nusia kita. Nang maras tuh nang lamak. Awak pulang kok kurang labih sapi jua. Ini nah panyumbalihan nih kena hati-hati, jangan tapi parak nang pina lamak-lamak nih. Kalau salah rimpung banar ai. Ih, salah rimpung. Urang begelumuk banyak tuh kada mitihi lagi pang mana sapi mana nusia, ya kalo sumbalih sumbalih jar. Misalnya kawan, unda bungul jar. Kasian lah. Masya Allah, masya Allah. Nah, coba pian lah, rahasia nih lah, rahasia. Unta babanyak, sapi babanyak, kambing pinanya babanyak, ayam itik babanyak. Kanapa jadi binatang-binatang sambalihan ini kada mau punah? Coba pian lihatlah, dinosaurus ada lagi lah? Cobalah, dinosaurus ada lagi lah? Nang bunyi ujar urang ada tuh bahari, pinanya kadada lagi talihat wahini. Mun unta, Quran gin menyebut, "Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat." Unta, sampai wahini masih ada unta. Cuman nang kada bisa bahasa Arab, di Arab tuh unta aja seikung. Inya unta, ya kalo. Ayo. Kenapa jadi binatang-binatang nang disembelih makin tambah banyak? Karena inya bermanfaat hidupnya. Pian, harimau tuh hampir punah wahini sudah. Nya binatang buas. Binatang-binatang buas tuh pinanya nih, pinanya lah. Iih. Di berita-berita tuh Modelnya tuh handak punah pang sudah ya kalo lah, hampir hilangan sudah. Kenapa jadinya hampir punah? Inya mangalihi urang. Bisalah harimau tuh maangkatakan banih pian. Jadi sakalinya nang bermanfaat nini, sakalinya nang bagus ya kalo. Sapi, kambing, hakunnya rela dikurbanakan asal umat Nabi Muhammad ni makan nyaman dan menjalanakan syariat Tuhan ditulunginya, ditulunginya. Kan luar biasa jua lah. Itu di antara hikmat rahasia tah, hikmat rahasia. Harimau Sumatera tu jar bahari, ni kisah kada tahu bujur kadanya lah. Habarnya harimau Sumatera tu jar handak ka Kalimantan bahari. Cuman mangirim dulu pasukan, kirim burung ka Kalimantan sini. Carii pang siapa nang penjagaunya nih di Kalimantan. Munnya ikam ka sana takuniakan burung ai, siapa-siapa nang penjagaunya di Kalimantan tu, unda handak ka Kalimantan jar harimau. Tulak ai burung nang mambawa pesan ni batakun-takun, kaini ja jar binatang Kalimantan, ni bawaakan oleh-oleh gasan suanang harimau di sana. Jadi cabutakan ai bulu landak sabilah buat dalam plastik. Bungkusakan kantut sadu, buat dalam plastik, ya kah? Imbah itu pulang anu kirimakan anak tungau pulang. Nah, anak tungau dalam plastik. Kirim ai ke sana, kaini ja ujar nang binatang Kalimantan, bila sampai ke Sumatera sampaiakan, nah ini hanyar bulu penjagaunya di Kalimantan, lawan kantutnya di Kalimantan, lawan, ni lawan kutunya di Kalimantan ini nah. Tak. Kirim ai, uma haja harimau ni nih, mun unda ka Kalimantan kaini bulunya mati unda. Mun bulunya aja nang kaini, kantutnya nang kaini, kan ya kalo lah. Kutunya nang kaini, kan kada jadi gin ja. Makanya di Kalimantan ni kadada jar harimau. Iyalah. Cuman tuh kada tahu bujur kadanya lah, di mana kaandakannya, kada tahu jua. Guru bakisah sama itu. Kan kantutnya aja kaya, tahu ja kalo pian kantut sadu, gobang. Cuman jar supaya bau kantut gobang tuh supaya hilang, itu anu ada kalo hatap, hatap daun tuh nah. Inggih, anu hatap daun tuh cuculakan, dianuakan, dikukusakan lawan nang bebau sadu tadi. Insya Allah hilang bau kantut sadu. Bau napa? Bau hangit pulang. Bau hangit pulang. Allahu Akbar. Bahari ulun lah dilajari arwah abah bila kucing tuh jajan bakamih, sambur ja sidin pakai anu banyu kita di muntung. Samburakan. Apalagi bau muntungnya bakas bangun guring tuh hilang banar bau kamih kucing, bau muntung pulang. Masya Allah, Masya Allah. Jadi sama itu sakalinya. Mudahan ai bagamat kita lah, ngaran gin belajar kita, ngaran gin hanyar belajar besepeda, wayah-wayah rabah, wayah-wayah tasumbalit, wayah-wayah tapih takait di rantai, ayu ai dulu. Cuman ngaran kita belajar bagamat. Nah, bagamat. Urang nang sembahyang, urang yang parak lawan Tuhan. Urang yang parak lawan Tuhan, maamalakan kasih sayang kepada makhluknya Tuhan. Itu urang nang sembahyang. Nah, insya Allah, kena kita baca napa-napa syarat sembahyang, napa-napa rukun sembahyang. Cuman tahu dah kita bahwa sembahyang itu satu membujurakan gawian hamba. Ini kedudukannya as-salatu imaduddin. Ada jua sembahyang itu sakalinya mamarakakan lawan Tuhan dan maulah kita kasih sayang lawan makhluk. Apa kedudukannya? As-salah mi'rajul mu'min. Nah, mintu. Jadi urang nang sembahyang lawan Tuhan parak, hablum minallah, lawan makhluk berbuat baik. Nah, ya kah, sama itu tah pahamannya. Mudahan bagamat kita ya kalo. Bagamat. Ngaran gin kita bagamat. Nah, itu sambungannya kena, apabila selesai engkau bersuci, wallahu a'lam bissawab. Minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha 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 illallah,